Vaub Kib, koj kav tsij mus ua ntej os, koj niam koj qeeb siab na, peb mam li tham tuaj neeg zoo li koj txhob nco peb qaum kev xwb, peb tsis nyiam koj li. Kav tsij mus, kav tsij mus ua ntej, txhob caum peb. Cas lawv niam cem kuv li, saib tsis taus kuv li, niam thuam kuv luaj kuv rau rau siab kom kuv mus txog ua ntej lawv soj, saib lawv nyiam ua cas. Ub, cas ib niag Vaub Kib nkag nkag los txog nrad ne, nws mus ua tsi ne? Vaub Kib, koj yuav mus dab tsi na? Khib Toom, mus ntsib pem roob na. Koj tsis mus los peb mus mas los. Npawg Tsov hais tias tag kis mam mus no. Ces neb lawv qab kuv ua ntej os, lawv mus tau ces lawv mam lawv qab lauj. Ob, cov Vaub Kib tsis txog ntawd xwb ne, twb kom tuaj puag ta tag kis no lawm. Ua cas koj tseem ntxog ntawm koj xwb na, twb kom koj tuaj tag kis no ne. Tuaj li cas los kav liam kuv los mas. Niag ntsej muag Vaub Kib, los ntawd los ntawd los ntawd, kuv txhom koj ib teg ho, koj yuav mus dab tsi niag ntsej muag qis taub niag ntsej muag ruam. Cas tus liaj no tseem muab kuv txhom txhom caum ua kuv poob plig tas thiab ne. Txiv ntxub dhau li lawm no. Tuaj ib hnub ib tag hmo no sab ua luaj li, cas nqhis dej kawg thiab ne, yuav ua cas lauj? Ua tiag ua tiag kom txog kiag puag pem kwj ha los saum roob seb puas muaj dej mam li haus xwb lauj. Qhov chaw peb sib teem puas yog qhov no ne, zoo li yog sub na, hli loj kawg thiab. Tej zaum qhov no xwb ntag los ntxim no. Npawg Vaub Kib, koj tuaj txog ceev kawg yog, peb xav tias koj tseem txog puag nram kwj ha nrad no. Ua, nej saib tid os, npawg Vaub Kib twb tuaj txog tid lawm, peb cov cem nws. Vaub Kib, thov txim os, nag hmo peb hais lus siab tuaj zog lawm, nag hmo peb hais lus siab, koj tuaj txog ntxov luaj li no los Vaub Kib.